Nan dam cio hna maw? Lungli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 Vaupi ni 15 zinglei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Tephio khuachung ah rallam a sialmi sac ralhrang mipi hriamtlai phu nih an kah hna. Minung 20 tluk an thi, hriamthil zeimawzat an lak. CNO CNDF nih kum hnih dothlennak chungah kahdohnak voi 122 an tuah. CNDF ralkap 31 an nunnak a liam. Shebu khua sac ralhrang kutang rianṭuan khuabawi pakhat meithal kahnak in a thi. Taxi mongpa a mawṭaw he a tlaumi nihnih hnu ah a ruak in an hmu. Thailand ram titoih puai canhmannak ah mawṭaw le cycle khondennak in minung 144 an thi timi thawngpang le thawngpang dang hna an rak si lai. CNO CNDF nih kum hnih dothlennak chungah kahdohnak voi 122 an tuah. CNDF ralkap 31 nunnak a liam. Chin National Organization CNO, Chin National Defense Force CNDF dirh ni thawk in kum hnih chung khuapau dothlennak ah sac ralhrang he kahdohnak voi 122 tuah a si i a voikhatnak bik thonghnih kum 22 May ni 21 ah kahdohnak tuah hmasa a si. Cu chungah ralhrang lei meithal zunthum kan rak lakpiak hmasa hna tiah April ni 33 online ah tuahmi CNO CNDF kum hnih tlinnak camtuak ni ah CNDF chimphuannak nawlngeitu Salai Cung Ngai nih a chim. A donghnak bik kahdohnak kan tuah hi thonghnih kum 23 April ni 10 Varkhua sac ralhrang sakhan lak a si. Cu chungah ralhrang 14 an thi. Ralhrang 11 zong hriamnam phun 20 leng he kan tlaih hna tiah a chim. Mah pinah CNDF humhaknak hmun hi a kauh caah hriamnam i zat loin harnak an tonnak kong, kum hnih chung kahdohnak ah sac ralhrang lei in a thimi zat a chim lo nain CNDF ralkap lei in minung 31 nih ram le miphun caah nunnak an peknak kong, kum hnih chung dothlennak ah CNDF chungin nunnak a liammi hna hi Covid zawtnak ruang le ralram ah a zaw i a thimi zong an umnak kong Salai Cung Ngai nih a chim. Mah pinah CNDF hi minung 30 hliam an tuar i cu chungah mitkhua hmu ti lomi zong an um. Khatlei mit a rawk i khatlei mit lawng a ṭhami zong an um pinah kutke tlamtling lomi zong tampi kan um hna. Nunnak thap in ram caah aa pumpemi mipi ralkap dihlak upatnak kan pek hna. Pehzulh in ralhrang uknak ṭhalo kan doh rih lai tiah a chim chap. Tephio khuachung ah rallam a sialmi sac ralhrang mipi hriamtlai phu nih an kah hna. Minung 20 tluk an thi, hriamthil zeimawzat an lak. Tanintari peng Tephio khuachung rallam sial in a lutmi sac ralhrang cu mipi hriamtlai phu PDF nih an kah hna i minung 20 tluk an thi. Hriamthil, meithal kuan, uniform tampi an lakpiak chih hna. Vaute ni 28 ah thawk in Tephio khuachung ah rallam a sialmi sac ralhrang cu Vaupi ni 12 ni ah Tanintari pengkomh mipi hriamtlai phu fonh PDF nih an kah hna caah khuachung in hnulei ah an kir tiah theih a si. Sac ralhrang nih an zamtakmi hriamthil tampi cu mipi hriamtlai phu fonh PDF nih an lak. Kahdohnak ruangah Khrihfa biakinn pakhat le chungkhar khuasaknak inn zeimawzat an rawk tiah an chim. Kannih PDF nih sac ralhrang hi kan kah peng hna lai caah mipi nanmah lei in kan in chimh ning hna tein nan kan umpiaknak lai kan in nawl hna tiah mipi hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih nawlnak a tuah. Shwebu khua sac kuttang rianṭuan khuabawi pakhat meithal kahnak in a thi. Sagaing ramṭhen Shwebu khua sac ralhrang nih rian pekmi sangchung No. 7 khuabawi pakhat a simi Tanzaw kum 63 cu meithal zunthum in an kah caah a thi tiah khuami nih an chim. April ni 33 zing suimilam 9 tluk ah an kah hi a si. Kan theih ning ah phungki sianginn luhnak hmun pakhat pawngah mi pakhat he bia i ruah in an ṭhut lio ah meithal in an kah. Zunthum in an kah caah a hmun ah a thi colh. A liang le a paw ah hliamhma hmuh a si tiah khuami upa pakhat nih a chim. Kahnak a chuahnak hmun ah sac ralhrang cheukhat an ra colh i a ruak cu mi bawmchantu hna nih lak in Shwebu siizung ah an kalpi. An thahmi pa nih tualchung PDF hna nehsawh le biadawh cah lo a chim caah Buffalo Soldiers Freedom Force B2 nih an kah thah hi a si. Hi pa sin ah kut hlonhmi bom pakhat zong an lakpiak. A luancia April nihnih lio zongah Shwebu University ah umhmun khuarmi ralhrang hna cu tualchung PDF nih an kah hna caah kaphnih a thimi an rak um tiah kan theih. Taxi mawngpa a mawṭaw he a tlaumi nihnih hnu ah a ruak in an hmuh. Rangoon khuachung taxi mawngpa kum 30 tluk pakhat cu a mawṭaw he nihnih chung a tlau hnuah April ni 14 zing ah nam hma he a ruak in an hmuh tiah mibawmchantu phu nih an chim. A thimi pa hi Ingsing peng ah a ummi a si i April ni 12 ah a mawṭaw he a rak tlau. Mah ni zanlei ah inn a lawi lo caah phone chawnh zongah chawnh khawh a si lo i a nupi nih a mawṭaw number le phone number online ah tar in bawmhhalnak a rak tuah. Ingsing peng hmun pakhat ah thisen aa neihmi mawṭaw pakhat le namhma hmun thum sawhnak in a thimi ruak cu mibawmchantu hna nih an hmuh hnu ah online ah thawngthanhnak an tuah colh ve caah a thimi pa chungkhar hna he zong an i pehtlai kho cang. A luancia March thla lio zongah Bahan peng ah taxi mawngtu pakhat cu thah in mi zeiti theih lomi nih a mawṭaw zong an rak i zampi tiah kan theih. Tanlun tiva ah a tlami pa ruak kawl hram an thawk. Vopi ni 13 zanlei suimilam 5 le 15 tluk ah Karen ramkulh Ba Ain khua pawng i ummi Tanlun tiva ah pa pakhat tilionak in a tla i a lang ti lo tiah bawmchantu phu nih an chim. Ti ah a tla ti kan theih bak in bawmchan ding in a hmun ah kan kal, asinain thil pakhatkhat tlamtlin lonak ruangah tuni lawng ah a ruak kawlnak kan thawk khawh. Pawngkam ummi nih thil sining an chimmi cu ti ah a tlami pa hi zurit bu in ti aa liomi a si tiah an chim. Vaupi ni 14 zing suimilam 7 tluk ah ti a tlami pa ruak hi Tanlun tiva thluan in bawmchantu phu sethle tampi he kawlhram an thawk tiah theih a si. Ramleng thawng, Thailand ram titoih puai canhmannak ah mawṭaw le cycle khondennak in minung 144 an thi. Ramdang khualtlawng nih an sunsak ngaimi Thailand ram Songkran titoih puai canhmannak ah mawṭaw le motorcycle khondennak in minung 144 an thi tiah Thailand ram pawngkam humhimnak lei zung nih April ni 14 ah thawngthanhnak an tuah. Hi titoih puai cu COVID zawtnak ruangah kum thum chung tuah ti lo a si i tukum in an tuah ṭhan hi a si. April ni 11 in 14 tiangah mawṭaw le motorcycle khondennak hi voi 1055 a chuak i cu chungah minung 144 an thi. A thimi hi Bangkok khuapi ah an tam bik i hliamtuarmi hna hi Chiang Mai pengkomh ah an tam bik. Myanmar ram bantuk in titoih puai thawk caan an i khatnak April ni 33 ni ah a thimi an tam bik i khondennak voi 337 a chuak. Cu chungah minung 49 an thi i 448 hliam an tuar. Motor khondennak chungah rang tuk in motor mawnghnak in zatuak 37 an thi. Zurit bu motor mawnghnak in zatuak 29 an thi. Zatuak 79 cu motorcycle khondennak in an thi tiah a cunglei zung nih a langhter. Texas peng caw zuatnak ah puaknak a chuak, caw 18,000 tluk an thi. America ram Texas pengkomh Panhandle khua caw hnuksurnak le caw zuatnak hmun ah puahkehnak a chuak i caw 18,000 tluk an thih pinah minung pakhat nih hliamfak a tuar tiah theih a si. April ni 11 zan ah Dimit hmunhma Sotfok cawhnuk laknak dum ah cawhnuk sur dingin aa timtuah liopi ah puahkehnak a chuak i caw zuatnak dum a kang dih tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Inn kanghnak hmun in an chanchuah khawhmi pa pakhat dum hngaktu cu mipi sii-inn ah rianrang in an tlikpi cawl tiah theih a si. Puahkehnak a chuah ning hi chekhlat tuahtu phu nih thawngfiang an chim kho rih lo. Caw zuatnak dum chung i an chiahmi electric thilri linh tuknak in puahkehnak a chuak khomi a si tiah Castro Country i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuahpiak ding in kan in sawm hna.